皆さん、英語のそーたです。And I'm Reilly. Reilly, the temperature has dropped today or a couple of days ago in Osaka, and it's so cold. Yeah, it's pretty cold here too. I think most nights, I should say, it's getting around to 5 or something like that. Mm-hmm. Yeah, the cold night in Kagawa reminded me of the recording days in Kagawa. And we were running there after recording. Yeah. はい、皆さん、大阪は、急に寒くなりまして、今日11月25日なんですけど、今日ぐらいからかな、急に寒くなりまして、香川も寒くなってるということで、全国ね、おそらく寒くなってようやく冬が始まってると思いますので、皆さん風邪などにはお気をつけてお過ごしいただければなと思います。ただ、暑くいつも収録だったり、いろいろとライリーと頑張っておりますので、心はいつもポカポカしておりますが、皆さんも何か英語だったり楽しいことをね、見つけて、寒い冬をポカポカしながら乗り切っていただけたらなと思います。今日はそんなちょっとマインドにまつわる、お話になりますので楽しんでいただけると嬉しいなと思います。So, Reilly, are you ready? Yep. そうたとReillyの台本なし英会話レッスン Episode 255. Right. What is the topic for episode 255, Reilly? It is dealing with nervousness. はい。今回のお題は、人前で緊張しない方法です。冒頭で、寒い中でも心をポカポカして、好きなことに、打ち込んでいきましょうとお話しさせていただきましたが、やはり人って何かをやろうとした時に緊張してしまったり、不安の気持ちが勝ってしまったりすることあると思います。あとは、このリクエストは、ちょっとここから英語で説明しましょうかね。We're doing a tour right now, and we went to Fukuoka and Tohoku, and the next one will be in Osaka, right? That's right. Yeah, and then I got lots of questions related to nervousness. For example, in Fukuoka and in Sendai too, how can I get rid of my nervousness? Or how can I, overcome this nervousness? Or how can I talk to people in the audience without getting nervous? We got lots of questions like that. So I think this information will be so helpful for all of you guys who are listening to this and even for us. So I want to talk about it. Yeah, okay. はい。イベント、福岡仙台、無事に終わりまして、イベントの様子はすべて SNS、インスタグラム、英語の相対に載ってますので、ぜひご覧いただければと思います。動画とか写真とかいっぱい載せてますので。で、そのイベントで、Q&A コーナーをね、英語学習に関しての、Q&A を設けてるんですけど、どうしてもやっぱ人前で英語を話すってなった時に緊張しちゃうだったり、どうやったらこの緊張せずに人前で話せるのか、緊張せずに英語を話せるのかっていう質問はもうたくさんいただきました。なので、これから大阪、東京、名古屋にご参加の方もいらっしゃると思うので、どうやってこの気持ちをね、overcome、ちょっとタイピングしておいてもらいましょうかね。打ち勝つ、乗り越えるかっていうところをお話しすることで、いろんな方のお役に立てるんじゃないかなと、イベント参加されない方も含めお役に立てると思ったので、これをお話ししていきたいなと思います。Okay, then let's start with our experiences we had where we got nervous and then how we overcame that. Do you have anything like that? Well, yeah, of course, recently, these events, I've been a little bit nervous. I think more nervous for Fukuoka, the first one, than the second one, maybe just because it was first. But it's kind of weird for me. Like, I think I mentally, like in my mind,
I don't feel that nervous. Like I'm not thinking like, oh, what do I do? What if they don't like me or something? I'm not thinking like that. But I don't know, what can you say? Like my body is nervous. Like like my face gets red a little bit and stuff. I feel hot, whatever. But it's weird because I don't feel, like I'm not thinking nervous thoughts, if that makes sense. Then do you think that nervousness where do you think that nervousness came from? Yeah, I don't know. I almost think it's like instinct or something. Like it's like biological. I don't know. Like it's not something I can control, maybe. I don't know. Yeah, I remember that your face was red, especially in Fukuoka. And also you said, oh, I'm not mentally nervous right now in Sendai, but your face was still red. Right. Yeah. Why was that? I think like, I don't know. And I think maybe because I was less nervous or less nervous looking in Sendai, and maybe just doing it more means that this kind of whatever reaction, I don't know what to call it, this kind of nervousness that comes up before these events, maybe it decreases, I should say, with practice or experience. So you mean you had the experience in Fukuoka, so you got better? Yeah. And I don't know if it's, like I said, I'm using a lot of kind of big words here, but like subconscious. And maybe after doing it one time, I'm no longer subconsciously nervous not as nervous, I should say, because it kind of has already happened and it was okay last time. So why not this time, right? Subconscious and subconsciously タイピングお願いしまして、まずは僕たちのそのね、緊張したことがある経験談から話すと面白いかなと思って始めてみたんですけれども、ライリーはインスタにも載せてたんですが、福岡の時にちょっと上がってしまってて、そう顔もね、すごい赤くなってて、こう、僕に緊張してきたってライリーが話しかけてきたシーンっていうのが SNS に残ってます。インスタ見てみてくださいね。で、福岡、仙台の順番だったんですけど、仙台の時は、そのナーバスなフィーリングが減ってるはずなんだけれども、なんか、こう、顔赤くなったりとか、まだ緊張もしていたと。なので、まずはその経験談としては、直近であったそのイベントで、こう心では緊張してないはずなんだけど、どうしよう、こうなったらどうしよう、ああなったらどうしようとかって悪いことを考えてるわけでもないんですけど、体が、こう、ね、反応して緊張になっていたと。で、顔が、get red、his face got red。顔が赤くなってた。get red でこう赤くなるとかっていう表現もね、タイピングお願いしようかなと思うんですけど。あとはsubconscious っていうのはこう、無意識にっていう状態なので、こう考えてないんだけれども、無意識にっていうお話の流れで、こう緊張のお話が出てましたかね。So today I think let me experience my own, talking time at university and in the past. So perhaps I might speak long, but be patient, Reilly. Okay. Because everyone will be interested in my own experience. When I was in university, I got fascinated by the presentation lessons or presentation time. Of course, at that time, I got nervous and then my mind went blank sometimes. But I felt like if I could get this skill, I would be so happy, and then I would be talking to people in an effective way, anywhere, anytime. So yeah, at university, I had that kind of practice a lot, and then experience as well a lot. So
I also had to overcome sometimes nervousness. But as you said, if we practice a lot and if we get used to that kind of environments, I think gradually people won't get nervous. So yeah, I really understand what you said. Yeah. そう、ちょっとね、ここで、最近僕のお話あんまりポッドキャストでね、ライリーに質問する形式が多かったと思うんですけど、テイラーの時以外。僕のお話したいんですけど、僕大学生の時に、大学でプレゼンの授業とか、人前で話す授業っていうのはすごくあって、その時にね、すごい、プレゼンって楽しいな、面白いな、このスキルを身につけたら、絶対どこで働いても、どんなコミュニケーションの場でも役に立つなって思ったんですね。で、そこからどうやったら自分にしかできない話し方とか人の引き付け方ができるんだろうっていうのを、パブリックスピーキングってこういうの言いますけど、人前で話すことのスキルっていうのを、すごい大学時代は模索した時期がありました。で、やっぱり模索する中で、やっぱ何十人とかのクラスの前でね、20人とかですけど、話すってなった時に、ちょっと緊張するっていう時ももちろんありましたし、頭が真っ白になって、言おうとしてたこと何やったっけって言えなくなった時もありました。ただ、ライリーもさっき言ってたように、練習だったりとか、その場数を踏んでいくことで、やっぱりその緊張度合いって、減ってきたり、今は全く緊張しなくなってるんですけど、ライリーが言ってたように、緊張を解消するためには、練習することとか、場数を踏むことって大事だよなっていうのを僕も体験しましたっていうお話を今してましたね。なので、まずポイントとしては、僕ね、今日これについて挙げたいと思ってたのが、練習準備、一つ目。で、二つ目が、もうそういう本番の場を増やしていく。実践の場を増やす。あと、もう一個シェアしたいなと思ってたのが、あかんかったらその時考えようっていう、失敗してもいいっていうマインドっていう、この三つが後でね、どっかで僕はシェアしようと思ってたポイントなんですけど、まず一つ目のその練習っていうところがね、自然な会話の流れで出てきたので、まずは、共有したいなと思います。So you said the first point not to get nervous is a lot of preparation. That's your point. No. A lot of experience. Yeah, that's Practice. what I said. Experience means practice. No, they're a little bit different, but I think practice. I don't know. Practice is something you're actively trying to get better at something, right? Mm-hmm. And experience is just kind of doing it in any way, Mm-hmm. whether you're trying to get better or not. Mm-hmm. Okay, then not only about the events you had or we are having right now, did you have that kind of experience in the past? You overcame the nervousness because of your practice at university in university, not really. I was never that nervous to talk in front of my classmates or whatever, like do a presentation or something like that. I never really minded that. I never did any big presentations in university, never more than maybe 30 people or something. Mm-hmm. When I was in high school, I did this Latin club. You know what Latin is, right? The language. Yeah. Excuse me. And so for that, I was like the president of the state club. So like all of Maryland's Latin clubs or whatever. I was the president of that. Mm-hmm. Sounds big, but it wasn't that many people in Maryland. How many? Oh, I don't know. Maybe a few hundred, but we rarely had like big events for Maryland. But anyway, other states had big events. So I had some every year there's a national convention, it's called, where basically students from around the country stay in one university's campus for like 5 days in the summer.
And so I did that a couple of years, and I met some people from around the country, and I became especially close friends with some people from Ohio. Mm-hmm. So then, after I became president of Maryland Junior Classical League, it's called. It's super nerdy stuff. Mm-hmm. The people from Ohio invited me to their convention, the Ohio State Convention. And that was maybe 400 or 500 people. Wow. And I had to give a speech in front of them. And that one, I was pretty nervous. Because that's a lot. It was a lot of students and like a lot of teachers. Yeah, that was tough. I think. So do you guys have a lot of, presentation time at school, in high school, in junior high? Yeah. I think, I don't know how much is a lot, but yeah, pretty much every class you'll do at least one project where, like every subject, I mean, you'll do at least one project where you have to present in front of the class. Mm-hmm. And in that way too, you had a lot of practice there. I guess so, yeah. I mean, I guess because I had practiced in probably going from junior high school, maybe a little bit of like little stuff in elementary school. By the time I got to university, doing class presentations were not really a big deal. Mm-hmm. Yeah, because in Japan, in high school or in junior high, we don't have, a lot of time to make a presentation in front of people. And that's why I think Japanese students are kind of passive, right? Yeah, I mean, I think even projects are kind of rare, right? Like, yeah. You don't really do projects for like a month or something like that. We don't do it. Yeah. そうですね。まず、この practice って今ここまで出てきてるんですけど、もちろん練習の意味もあるんですが、英語では実践っていう意味もあるので、この会話の流れで両方を指しているかなと思います。どっちかというと実践かなと。その最初の福岡とか仙台のイベントの時のライリーの practice っていうのは、実際にやっていくこと、それが practice、練習にもなるのでっていうニュアンス、両方含んでたとは思うんですけど、まず一つ目のポイントとしては、やっぱりこの practice、練習だったり、実践、場数を踏んでいくっていう、そういう意味で僕最初に experience の方をとかっていう会話になってたんですけど、話を戻すと、ライリーは、メロランドだったかなの故郷のその場所で、みんなが集まる nerdy っていうタイピングもしておいてもらいましょうかね。ちょっとなんかオタクっぽい感じだけど、イベントがあって、みたいな、ラテンクラブのなんか発表のなんか取り仕切る場があったらしくて、コンベンションとも言ってましたかね。大会ですね。その時に450人ぐらいの前で話さないといけないってなった時は、やっぱりちょっと緊張したと。でも、その経験も含め、振り返った時に高校、中学、小学校と、やっぱりいろんなプラクティス、実践の場がその授業の中でプレゼンをするという意味であったのっていう質問に対して、やっぱり大きなプロジェクトでこれについてみんなで発表するみたいなのを1ヶ月間かけて準備して、みんなの前で話すっていうのが学校の場ですごいたくさんプラクティスとしてあったと。なのでやっぱりこういう場数を踏んでることって大事だよねっていうのが、今ここまでのお話でしたね。で、そう、日本って、これがそのパッシブ、受け身に僕たちがなっちゃう理由だと思うんですけど、学校であんまり発表みたいな場がないですよね。日本の学校の教育って。なので、発話して話すっていう環境がない。僕はここにすごい問題意識を持ってるので、自分のイベントの時は皆さんにたくさん話してもらうように、イベントを構成するんですけど、やっぱり、学校教育でそこに慣れてない分、話すこと自体にやっぱ抵抗がある方ってね、多いじゃないですか。それが普段の英会話だったり、人前で緊張しちゃうっていうところにもつながるんだろうなと、長い目で見るとね、僕もそう分析をしてます。なので、まず一つ目としては、たくさん話す実践の場を増やしていくこと大切ですよね。And also, yeah, when I was in university in Japan, I experienced that kind of, presentation many times. And that was first time to me
Because in high school and in junior high, I didn't have that kind of experience a lot, only once a year or something. And as you said, I also had to prepare for 2 weeks or 3 weeks for one event, one project at university. Right. Yeah, so that happens a lot in America, right? Yeah, I mean, I want to say most classes will have something like that 2 times a year. 2 times a year. Yeah, so often you'll have like a final project or a midterm project. Some classes, like math class, you don't have that, right? Because you just take a test. But for English class or social studies, history or whatever, in science, you'll do some like big experiment where you have to write up a report or something like that. So there's a lot of kind of longer projects where you have to work on it for multiple weeks. And then make a presentation at the end. Yeah, often. Maybe not always, but probably usually. And twice a year for each class, right? Just about, yeah, I would say. Then it'll be 10 or 12 presentations in a year. Yeah, maybe something like that. Yeah. そっか、そんだけやっぱあるんやね。僕もね、外大時代、大学になると、やっぱり外大って発表の場は多いんですよね。他の、やっぱり、学部の大学よりは、絶対人前で話す機会は多いと思うんですよ。で、2週間かけて、やっぱグループプレゼンで準備して、みんなの前で話すとか、あとはソロプレゼンで、一人で準備して、みんなの前で話すっていう場がやっぱありました。なので、今、ライリーが言ってたように、アメリカも、一つの授業に対して年に2回ぐらいは発表、長年かけてみんなで準備して発表するっていうプロジェクトがあるってことだったので、1教科でそれってことは、まあ5教科6教科ってなったらね、10個12個ぐらいのプレゼンの場はあるっていうのが、日本の教育の形と海外のね、積極性を養う、教育のちょっと形が違うところなのかなと思いますね。まあ、でも日本のその受け身だからこそリーディング、リスニングがすごい強かったりするいい点もあるとは思うんですけど、うまくこれをね、バランスを取ることって大切かもしれませんよね。なので、ここまでがまずその実践の場をどれだけ作っていくかっていうところの大切さですよね。So far, we have been focused on practice. And, another meaning for this practice means, preparation as well. So in your case, are you well prepared when you make a presentation in the past as well? Which type of person are you? I'm probably the not so well prepared part. I kind of like to go into presentations and wing it a little bit. Mm-hmm. Obviously, I do the project or the research or whatever it is. But then when it comes to the actual presentation, I usually don't write a script for myself or something like that. Mm-hmm. If I have some kind of visual aid, like a PowerPoint or something like that, then I'll write a few things on the slides, but I don't usually have a full script to read from. How were your friends? How were your friends? I mean, it depends. Some people write a full script that they try to memorize. Some people don't even make a presentation and they kind of just go up there and talk for a little bit. I'm somewhere in the middle, I think, usually. Mm-hmm. Wing it and improvise, right? Yeah, I'll write that down. Wing と improvise. そっか。次、実践 practice っていう練習、実践というワード以外にも、まあ、練習、preparation、準備っていうね、意味もあると思うので、ライリーはどっち派っていうのを聞いてました。で、well prepared、well プラス形容詞で、よく準備しているっていう、まあ、単語もあるので、そこら辺も全部打っておいてもらいますが、ライリーは wing it。ちょっとスラングっぽいですけど、その場でやる。
あるいは improvise っていう言い方もありますけど、即興でやるっていう単語ですね。どちらかというと、こういうことを言おうっていうスライドにメモとかはするけれども、フルスクリプトとかは書かず、その場でこうやる派。台本なし、right? そうそうそう、台本なし。その通りですよね。unscripted。このやり方がライリーのやり方でもあると。で、人によって、他の友達はどうでしたかと。人によってはやっぱフルスクリプト書く人もいれば、フルで全部覚える人もいれば、っていういろんなやり方がありますよね。そう。で、ここもね、僕いろんな思い出があるので、ちょっと皆さんに共有したいんですけど、僕、今回例えばイベントとかってなった時に、皆さんに喜んでもらうための準備はめちゃめちゃするんですよね。インスタ見てもらったらわかるんですけど、手書きでウェルカムのやつを作ったりとか、なんかそういう創作品っていうのはすっごい手をかけて、エンターテインメントのため、人をエンターテインするためならすごい準備して作ったりします。ただ、発表ってなった時は、僕もそのライリー派なんですけど、何を言うか、何をするかっていうのを決めないんですね。で、これ長年の経験から僕気づいたことなんですけど、僕決めるとうまくいかないタイプで、例えば YouTube とか、このポッドキャストもそうなんですけど、基本皆さん台本書いたり、こういう流れでって絶対やるはずなんですよ。でも、僕、本当に台本とかないんですね。このポッドキャストもそうだし、YouTube 作るときもそうですし、イベントの時も台本ないんですよ。そっちの方がうまくいく派で、つまり言いたいことが、次大切なのが準備ですよね。で、その準備にどこに時間をかけるかっていうのが人それぞれ違うと思うんですよ。で、僕の場合は人に喜んでもらうためのそういう準備品、創作品。学校の時のプレゼンだったら、パワーポにはすっごい僕時間かけるんですよね。いっぱい人より動かして、アニメーションつけて、喜んでもらおうと思ってめちゃくちゃ準備するんですけど、何を言うかみたいなところは、ほぼ作らないっていうやり方。っていうのが、僕たちのまずやり方ですね。So, me too. I'm a type of person who doesn't prepare a lot, but especially things for guests. For example, I was making lots of, slides, or I made a lot of paper. You saw that, right? At the Yeah. I was writing them, and then I was trying to make them entertained. So like this, that can prepare. Sorry. 笑って That was funny, right? まだ面白かったやろReally? 中にパパパパって That was the funny part. Okay, if you say so. そう、面白かったよ、今のパパパっていうのを笑ってくれへんから一人でさ、恥ずかしかったからさ。Yeah, about that kind of preparation, I do a lot. But about what I talk or what I said, I don't prepare, just like you. So my point is, about preparation. This is also important not to get nervous, but what we prepare for is important. Like, in my case, I have to write sentences a lot, or I have to do this for the guest or for the audience. Yeah, that's the thing I was talking about. Right. Yeah. そう。そこがまず、どこに準備をするのかっていうところも大事なんじゃないかなと思うんですよね。なので、緊張しないために、私は、例えば、いっぱい書いておいた方がいいっていう方は書いた方がいいでしょうし、僕は逆にね、スクリプトとかをいっぱい書くとね、失敗しちゃうんですよね。枠にはめられると自由にできなくて、いいプレゼンができないんですよね、僕の場合は。こういう自分のタイプっていうのも、場数を踏んでいくことで気づいていけると思うので、自分はどこに準備を費やそうっていうのを考えてみるのもいいかもしれませんよね。Yeah, another experience of mine is when I had to make a presentation at university, I was taking a lot of time to make good slides on PowerPoint. Right. So in that case, I took a lot of time. But about the script, I didn't. Right. Yeah, I think sometimes I become, I don't know,
I care about how the slides look and stuff like that, and sometimes I don't. I mean, sometimes it's just a way to show the information quickly. There's the train. Sorry. Oh, no. We hear nothing. Oh, really? That's good. そう、学生の時に僕、与えられた環境で、とにかく120%力を出すっていうのが自分の昔からのモットーなので、例えばバイトでも同じ時給で楽して働こうっていう人もいれば、僕はこの中で何を学ぶか、どうやっていい接客をするか学ぶかっていう風な僕はいつもマインドセットなので、学校のプレゼンの時もみんながなんかこうダラダラやったり、こうなんとなくでやるプレゼンも命かけてやってたんですよね。なので、パワポのスライドとかも誰よりも動かして、誰よりもアニメーションつけて、誰よりも面白いパワーポイントにしてやろうと思って、めちゃくちゃ時間かけてパワポは作って準備したり、あとは学校の時はある程度話す内容を決めていかないといけないので、フルスクリプトは書かないんですけど、これとあれとこれは言うみたいな流れは作って、こう話すだったり、すっごい僕はそういう意味での準備とか思いを込めて作るっていうのはやってましたかね。で、誰よりも負けたくないっていうプレゼンをクラス20人、30人でやるのであれば、一番良かったプレゼンをしたいっていう思いの人だったので、すごいなんか面白いプレゼンをするためにはっていうのをすごくこだわって学生時代やってたかなって思いますね。まあそれがつまり言いたいのが、こう準備をすること。そこには僕すごい準備をしてたので、準備することで自信を持って話せるようになると思うんですよね。こう緊張も準備がないとドキドキしちゃったりうまくいくかなって思うと思うので、このパワポのスライドだったら誰にも負けないって思えるまで準備仕込むってなると、緊張はちょっと減るんじゃないかなと思いますね。Okay, so practice in the right order, preparation and practice a lot. Then anything else you want to share it with us? There's a kind of a saying in English that is maybe not a saying. There's a thing people often say to help you get rid of nervousness, especially when talking in front of crowds, is to imagine the audience are in their underwear. You ever heard that before? In Japan, we should think they're all pumpkins. Okay. Yeah, in America, I don't in think that underwear. works. You don't think? No, I don't know about pumpkins. The underwear one, I don't think that works for me. I think that might make me more nervous if everyone was in their underwear looking at me. Almost naked, you mean? In underwear? Yeah. Underwear, yeah. Not on their face, underwear. No, not on their face. What? Why on their face? Yeah, because you try to make it funny, so I thought they were wearing the underwear on their face. Oh, I see what you mean. That is funny, but no, I think you just imagine basically they're not wearing clothes. Which I think that's supposed to be funny, but for me, if that really happened, I don't think it would be funny. It would kind of be, I would be more nervous. Yeah, because they are wearing clothes. So you mean, you can't feel like they're naked, almost naked. In that way. Wait, what do you mean? Like you said, we should think that they're in underwear. Yeah. Oh, underwear. Oh, yeah, underwear. So it didn't work to you because it was not happening. They were wearing clothes. No. I don't think that's why. I mean, you're saying like basically I can't imagine it, so it doesn't work. No, I think what I'm saying is even if it really happened, even if people were really in their underwear, I wouldn't be less nervous. I would be more nervous, maybe. Okay. なるほど、そういうことね。そう、他の方法ありますかっていう、質問に対して、saying っていうのは、こういう言われ、言い伝えとかっていう言葉って意味ですけれども、それもタイピングしておいてもらいましょうかね。日本では、みんなかぼちゃだと思えみたいな、ありますよね。アメリカだと、みんな in underwear、in は何々を着ているって意味なので、
パンツ姿だと思え、下着姿だと思えっていう教えがあるみたいですね。でもライリーの場合は、仮にみんな下着で座ってたとしても、逆に緊張するっていう、確かにね、みんな下着で、上半身裸でおったら、確かに緊張するなっていう。で、今のやりとり、なんで笑ってたのかっていうと、あれやろみんなパンツ履いてるって言うてるけど、結局服着てるし、パンツ履いてるように想像できひんってことやろみたいなお話で、こう、笑ってました。あ、その前に僕は、アンダーウェアを顔から被ってるのかなと思って顔に被ってるのパンツをって言ってたんですけど、違いました。ちゃんと下着として履いて座ってるっていう。他にもね、in Japan, there is another kind of spell. Like, we write 人、漢字、人, 3 times on our palm, then eat it. Then, we can eat, maybe we can eat people, then the nervous feelings will be gone. What do you mean you eat it? Oh, like, pretending that you're eating it, like you put your mouth or your hand up to your mouth or something. Yeah, like cover your mouth, and then like eating that hito. Right. We have that kind of spell in Japan. Wow, that's weird. Yeah, so weird. And why does eating people make you less nervous? I don't know. Maybe by eating them, they're gone. So I don't know. And it didn't work to me. So do you have that kind of spell? No. I don't think cannibalism is not very popular in America. なんかなんで That was a joke. Oh, sorry. Never mind. Oh, ちょっと待ってよ. Hello? Oh, sorry, guys. It stopped and we are back. And then what were you saying? Sorry. I said cannibalism isn't very popular in America. Oh, I thought you love eating people. Why would you think that? No, just kidding. You're silly today. Yeah. So you guys don't eat people. No. So, yeah. In Japan, we do. But you guys do. Yeah. And then, that happened. 何してんね。そう、人間じゃなくて人って書いて、そう、食べるっていうのが、あれは何なんでしょう、皆さん。人を食べることで、なんで緊張がどっかに行くって言われてるんでしょうね。そう、キャンニバルっていう、なんか映画がなんかありましたよね。こう人を食べるやつ。Cannibalism、おそらく人を食べる。Cannibalism, where did the word come from originally? Oh, movie? That's a good question. No, it doesn't come from a movie. Cannibalism. なんか人食べる映画あったよな、Cannibalism. But yeah, it's okay. Anyway. そう、日本では人を3回書いてすると。でも、アメリカでは人はそんな食べないよっていうジョークがありましたね。You were joking there, right? Cannibalism is not common. Yeah. That was a joke. そう。っていうお話でした。ごめんなさい。ちょっとね、マイクがずっと調子悪かったんですけど、もう聞こえなくなっちゃって、今ちょっとマイクを使ってません。で、まあ、ここまでの流れとしては、そういう、実践だったり、準備だったり、あとはちょっとしたおまじないみたいなものだったりっていうのをすると。あとは、anything else you want to share it with us? Not to get nervous. No, I mean, I don't like, obviously, as I talked about for Fukuoka and Sendai, I don't really have a good way to not get nervous. It seems like sometimes I get nervous even when I'm not nervous, if that makes sense. Yeah, then my comment would be, everything is going to be all right. I always think like that. And then if we make mistakes after the event or after the presentation, we can think about them. So it's okay to fail. That's how I think. Yeah.
So もう一個、I think, I mean, go ahead. I think I also think that way, but it doesn't really, like with the red face and stuff like that, it doesn't help. Like for some reason, my brain or whatever, my mind can't overpower my body, I guess you could say. Yeah, but I think it's just going to take time, basically. I think just getting used to it. Yeah, I think in that case, in your case, that was your first experience for, this台本なし英会話レッスン event. So getting used to that event would be the solution to it in your case. So yeah, I think probably I'm pretty used to it now, although, obviously going forward, Osaka, etc., is going to be more people, so it might be a different vibe, but we'll see. そう。なので、次、ここまではその実践と、準備とが出てきて、もう一個、実践とも関連すると思うんですけど、あとは慣れですよね。場数を踏んでいくっていう。で、その前に言ってたのが、僕は基本マインドが、あかんかったらあかんで、その時考えようって思うので、一回やってみて、ダメだったらその後に、こうすべきやったな、すべきやったなっていうのを活かして次につなげていこうって思うタイプなので、とりあえずやってみようっていう精神も大事だと思うっていうのを言ってました。で、ライリーが、いいポイントとしてついてくれたのが、自分の場合、顔が赤くなるとか緊張するってなっても、うまくいくでしょうとか、後で考えようと思っても、やっぱりその場の緊張はそれで取れないっていう。確かにそうだよなって言われてみて思いました。じゃあ、その場合どうすればいいのかっていうと、やっぱり慣れだよねっていうお話に今なってましたよね。例えばライリーの場合緊張するのって、今回のイベントが初めてですよね。こういう系のイベントが。なのでやっぱ緊張しちゃうところもあると思うので、やっぱ慣れてくると、場数をね、踏んでいくと、緊張って絶対なくなっていくと思うので、ライリーもちょっとずつ慣れてきたって言ってましたよね。なので、これを皆さんの視点にも変えるのであれば、例えば英会話をして緊張するのであれば、捉え方として、まだ私人前で話してきた回数が足りてないんやなとか、あとは会社のプレゼンでも何でもそうですけど、緊張しちゃうときって、まだまだやってきた回数が足りてないんやな。もっとこれから場数踏んでいこうっていう思考に持っていけると、実践も増やせるし、そのための準備のね、機会っていうのも増えるでしょうし、つながっていくんじゃないかなって今、お話を聞いてて思いましたかね。そう、あとさっき言い忘れたんですけどね、僕たちは準備を、そんなにスクリプトに関してはせず発表する派って言いましたけど、スクリプトをバーッと書いて、まずはそれを読むっていうところからでもいいと思うんですよ。で、振り返ってみたときに僕も一番最初の全く英語が喋れない19、20歳ぐらいの時にみんなの前で英語でプレゼンするってなった時に、やっぱり最初はそういえばフルセンテンス書いたよなって今話してて思い出しました。で、大切なのは人前で話すときに文章をずっと読んでるだけだと、やっぱ緊張したりとか、面白いプレゼンって作れないと思うんですよね。で、そこで僕はよくやってたのが、まずは書いたやつを丸覚えしてでもいいので、紙をとにかく見ずに発表する。だったり、ちょっとずつその書く量、準備する量を減らしたり、ライリーが言ってたような3ワードだけ打って書いて、本番に挑むだったり、ちょっとずつその準備の量を減らしていけると思うんですよね。なので、そういう感じでやっぱ書いて話して、作って話してっていう場数を増やしていくことって大事なんじゃないかなと思いますね。So now I'm kind of remembering that I was writing a script when I first tried the very first one, when I first tried the presentation for the first time. But what I tried was not to read fully. And, sometimes I look up and then look at the audience. Then, gradually, I think the amount of the preparation or the writing preparation got less. So, yeah, my point is, try talking to people or try doing anything in the audience and getting used to that environment would be really important not to get nervous. Yeah. っていうのが、
ここまでの、流れかなと。なので、そう、とにかくやっぱ慣れって大事ですよね。いや、getting used to it is kind of super important. I think that's basically the, sorry, I don't know what happened to my voice there. I think that's basically the only way to solve it, to solve nervousness. I think what you're talking about, preparation and stuff like that, practice, those can make it less, decrease your nervousness. But I think until you're actually comfortable and used to it, it won't maybe fully go away. 確かに、it won't fully go away. これちょっと言っておいてもらいましょうかね。いいですね。完全にはなくならないよと、実際にやってみないとと。ほんまにそうですよね。どんだけ準備しようと、どんだけこう考えようと、やって場数を踏んでいかないと、実際経験していかないと、その緊張感とかはなくならないよっていうお話ですよね。ほんまにそうですよ。なので振り返ってみれば、僕も大学の時にそのプレゼンがすごい魅力にはまって、どうやって人にこう面白い話し方ができるんだろうって考えた時に、最初はちょっとこうスクリプトを書いて、で、一回やってみる。なんかいいプレゼンできひんかったな。次どうしたらいいんだろうっていうのを、やっぱやったことで、こう考えていけたなと思いますね。で、また2回目やってみると、次、スクリプト一切見ずにやってみよう。丸覚えしてやってみようと思ってやりました。頭真っ白になる。go blank で、真っ白になる。これもタイピングしておいてもらいましょうかね。真っ白になって、yes。あかんかったな、うまくいかんかったなってなったら、次また、そうならないためにどうしたらいいんだろうって考えたりっていう、やっぱこう、何回も挑戦していくことで、ね、減っていきますよね。なので、よくイベントでも、ソータさんってなんで緊張しないんですかって言われるんですけど、僕、今は人前に立って話すときに全然緊張しないんですね。なんでだろうって考えたときに、やっぱ今までいっぱい場数踏んできて、こう、そのための準備もしたり、練習もしたり、かつ、どんな時も、失敗とまではいかないですけど、終わった後に、もっとこうできたな。もっとこうしたらよかったなとか、良くなったのになって、どんだけ皆さんからいい言葉をいただいても、自分なりに改良しようっていう思いが常にあるので、そういう場数とともにそれが自信になって、自信がね、緊張感っていうのを消してくれるんじゃないかなと思いますね。そんなもんですかね。So, yeah, the more we practice, I think the more confident we can become as well, right? Yeah, for sure. っていう感じかな。今日のエピソードはいかがでしたでしょうか？いかがでしたでしょうか？そう、やっぱ自分でも今話してて思ったのが、慣れっていうのが大事なんやろうなと。で、その慣れの実践の場を作るためにも、とにかく挑戦していく。で、その挑戦をより良くするためには、自分なりに必要な準備をしていく。で、やってみて、失敗したら失敗したで、その時考えたり、もっとこうできたなっていうのを、そこから改良して次につなげていく。それがこう積み重なって、自分の自信となって、緊張感っていうのはなくなるのかなって思いましたね。そんな感じだと思います。確かに。なので、yeah, is there anything else you want to share with everybody not to get nervous? I think I've said all I know. Like I said, I'm not an expert on this. I get nervous. Yeah, I think just kind of this has been kind of my catchphrase in the event so far, but you just kind of have to do it. Yeah, just do it. Yeah. Like it's a Nike thing, isn't it? Just do it. I think it's Nike. Anyway, Nike is that Nike. Yeah, like the brand. I think their like slogan or whatever is just do it. Oh, they say that? I think so. So like we are doing events together. Then like, how about you? Why, from your perspective, like, as I said, I don't get nervous actually. Then where do you think, this mindset comes from? Like, can you observe this? Because I can't analyze by myself. No.
I don't know. I mean, I've heard that people, like, even cavemen, basically, going back many, many years, have always had a fear of public speaking. There's some theory that, like, in the caveman days, if you ever had to talk in front of the tribe, then that probably meant something bad. Like that meant they were going to kick you out or they were going to kill you or something. Like if you ever had to do a speech in front of everyone, it was like a trial. I've heard that theory before. So because of that, because it goes back so far in our history, if you want to call it that, it's kind of like a instinct or something like that to feel nervous in front of people. So that's a kind of natural thing for human beings. Yeah, exactly. 確かにね。そっか。ケーブメン、洞窟とかに住んでた人、トライブ、民族ですけど、もう昔からやっぱいろんな本とかをライリーが読んだら、昔のそういう時代の人から、民族同士でのお話とか、人前で話すってなった時に、みんな fear、恐れがあって、人の前で話す時に緊張感があったと。つまり、緊張することっていうのは、誰しもがね、持ってる、感覚なんだと思うので、そこになんかどれだけ向き合ってきたか、取り払おうって努力してきたかっていうところにも関係してくるのかなと思うので、あんまり緊張することをね、悪いことと捉えず、場数を踏んでるとね、良くなってくると思うので、あとは、とにかくやっていくことですね。人前で話して、あとはどうやったら良くなるだろうって考えながら常に挑戦し続けることで良くなっていくんじゃないかなと思いますので、残りのイベントも僕たちも緊張しないように頑張りたいなと思います。お互い頑張りましょう、皆さんも。僕はインスタグラムとか YouTube とか Twitter とか、多分YouTube 3週間ぐらい前に撮ってちょこちょこ編集してやっと上がりますので、今週ぐらいにアップできるんじゃないかなと、今週来週ぐらいに、見てください。英語のソータで出てきます。で、Reilly Sullivan XD で調べると出てきますので、ぜひチェックしてみてください。では、ありがとうございました。また次回のエピソードでお会いしましょう。バイ。バイ。